Đấy. Hơi ngựa hôm nay. Thảu ki mă mà phak đet. Tôi lấy nước ra tí nữa xuống bàn. Ba cua mì phung. Sau cay cỗ kiu châm cay ngân kiu lảu cay cỗ phát tay cay ngân phát chơng. 16 băn 19 săn si lăp song bốc lốc ê na mì châm lăp song hơng song va lốc tam mì lau. Lau nai bên na lốc ê na tăng binh châm nai bên lốc sam ti tăng ma tăng pay ma cảu sai tăng pay mau cảu soi. Tăng ma bên na lốc ê na ti cao tăng binh bên lốc sam ti căn lốc ê na đảy cao căn tai binh còn năm đảy cao sưng tai ma. Pang du la căn thả pô du na căn ngơ. Văn văn mì khảu phớc lông van, dơi cang mì khảu tham lông sing, ti da khay lô mơng ma tô, dơi cang khay lô bô năm ti ma tông. Khảu phớc bô lê van, khảu sang bô lê tam. Ba ca sum dơng bốc cai châm, hắc quang sum dơng ba cai lê. Ba ca sau đảy bi ti vê, ba quang sau đảy tang lê da, lục nang soi sa bơ tu khai pon công. Con na ma soi dơng mơ ba quang tu ti. Sa ba si thi chân niu lung đôi lân sinh pon đôi lân sâu ki ban pô năm mê nai. Thổ công ban pô cai mê cô. Thổ ki cun nô ban kin hương. Thổ công cun nô pô hu lông kin mơ kin. Soi sa mơ thổ ki mi chưng, soi dơng mơ thổ công mi lê. Lê nai lê lốc tam, châm nai châm lốc ân. 16 băn 19, thẳng tay lăp song bốc lốc ân mi châm, lăp song nưng song va lốc tam mi lau. Lau nai lau lốc ân tăng binh, châm nai châm lốc tam tăng ma, tăng pay ma cảu sai, tăng pay mau cảu soi. Sai kê ti tăng ma hư thư, sai lông nhang păn sư, păn binh ti hư tai. Lốc kê na tai ti ma nong sai măn pay, tai binh quân nang xin chô sai băn con. Văn nai chăng mi ya cay cỗ kiu châm cay ngân kiu lau. Kiu lô lau lốc ân ti kham, kiu châm châm lốc tam ti đắt. Lau lốc ân chăng đa ra mư seng. Châm lốc tam ti kham mơ tam, mơ tô tam tô tin, mơ tô nha tô tay. Ma ca sum dơng bốc cai châm, ma quang sum dơng va cai lê, lông nam nhang chín sa lai tu. Con nam soi hương khân lai tam. Soi sa khân sai kê châm ti ti sang sum. Xe tin ơi nàng si, nàng tuần dăm pếc ma, nàng ma, nàng tuần dăm. Soi sa mơ ma ca mi châm, soi dơng mơ ma quang mi lê, lê nai lê lốc sam châm nai châm nô ân. 16 băn 19, săn si lăp song bốc lốc ân mi châm, lăp song hương song va lốc tam mi lau. Lau nai bên lô ân tăng binh, châm nai châm lốc tăng tăng ma, tăng pay ma cảu sai, tăng pay mau cảu soi. Tăng ma bên lốc ân ti cao, tăng binh bên lốc tam ti căn, lốc ân đảy cao căn tai binh. Còn nam đảy cao sưng tai ma, pang du lăng căn thả, pô du na căn ngơ. Ma ca Ơ, sâm dơ̆ng bốc cai châm, ꞌva quan sâm dơ̆ng ꞌva cai lê, lông nam nhăng chín xã lai tu con nam soi dơ̆ng nai tam. Soi pha khăn say kê mung cha lộc cha pha kê thăng cha, tấn tai quan đầu ta ma ta phúc bồ lô tì tên chứng. Sua sa mư bác cả mì châm soi dơ̆ng mư bác quan mì lê. Nê nai nê lục sam châm nai châm lục em. Sua ngột văn 19 thăng si lăp song bốc lục em mì châm lăp song hương song va lục sam mì nau. Lau nai pên lục em tăng bình, châm nai châm lục sam tăng ma, tăng pay ma cảu sai, tăng pay bình cảu soi. Tăng ma bên lung em ti chung, tăng ti bên lục sam ti căn, lục em đảy cáo căn tai bình. Lục sam đảy cáo sân tai bình, pham phu lăng căn thả pô du na căn. Lung ăn tai tinh ma nang tai mẳn pay, tai bình quân chô trên chô say văn con, nhìn bịt văn va nhìn xa văn con. Lung ăn bố cải cá hùng cùng bố lô cá tay. Văn này mi cây cổ kiêu châm cây ngân kiêu lầu cây cổ phát say cây ngân phát châm. Bác ca sâm dơ̆ng bốc cai châm, bác quan sâm dơ̆ng ꞌva cai lầu. Lục nam nhăng chín xã lai tu, con nam soi dơ̆ng căn lai ta. Soi ta căn say kê sâm ma cha luận cha chu cha nghiện cha. Thiên sinh thiên bao phá danh sinh phái sinh di sinh sang cổ than phục sinh chúng và trọng tam vi chỗ pháp. Biết cầu vi chỗ say soi ta mơ bác cả mì châm soi dơ̆ng căn bác quan mì lê lê nai lục tam châm nai châm lục. Mi cây cổ kiêu châm cây ngân kiêu lầu. Sứa ngột văn 19, thăn si lăp song bốc lục em mì châm lăp song hương song va lục sam mì lầu. Lau nai pên lung em tăng bình, châm nai châm lục sam tăng ma tăng pay ma cảu sai tăng pay mau cảu soi. Tăng ma bên lục em ti cáo, tăng châm bên lục sam ti căn. Lục căn đảy cáo căn tai bình, con nam đảy cáo sân tai ma pang du lăng căn thả pô du na căn ngư. Ma ca sâm dơ̆ng bốc cai châm ma quan sâm dơ̆ng ma cai lê, lục ma ca chín xã lai tu. Con nam nhăng soi dơ̆ng lai tam, soi sa khăn say kê mì châm. Sứa ngột văn 19, thăn si lăp song bốc lục em mì châm lăp song hương song va lục tam mì lầu. Lau nai lau lục em tăng bình, châm nai châm lục tam tăng ma, tăng pay ma cảu sai, tăng pay mau cảu soi. Tăng ma bên lục em ti chung, tăng châm căn bình bên lục sam ti căn, lục căn đảy cáo căn tai bình, lục sam đảy cáo sân tai ma. Pang du lăng căn thả pô du na căn. Wa ti pay bản kin mương, pay mương kin bốc, si cốc mi, mi si phung mi tiêng. Bác ca sâm hưng bốc cai châm ba sân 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 ca cai lê. Nông na nhăng chín xa lai tu, con năm soi hương căn lai ta. Soi xa căn say kế hồng cha chú cha. Có say kế mẹ say lông say mô chô say tảo say xiên say pháp nang a sa nang xin nang tay cun dăm chết bên bên tôi. Mưa say kế tổ sư thanh sư pháp sư chớ vì vàng quan pháp thuật pháp đạo sáng pháp nguyên nguyên lộc pháp vi huyền đơn. Say kế chu tạo minh chu pháp chung chu tạo đèn say kế hùng sự chung xin chữ công hùng dị minh mạng tạo phúc cô lô tín chứng. Xoa thăm vi chô pháp, pé cầu vi chô say, say kế lông hết cốc tam lô, say lông pháp lông pháp tạo sang lông hết pô tam tam. Xoa xa mơ bác ca mi châm, soi dương mơ bác quan mi lê, lê này lê lục tam châm này châm lục ăn. Xe ba ngô ra ba na xếp cầu, sẵn chê lặp song bốc lục ăn mi châm lặp song hưng song ba lục tam mi lẩu lẩu này lẩu bên lục ăn tăng bình. Châm này châm lục tam ti tăng ma tăng pay ma cầu sai tăng pay bình cầu rồi. Tăng ma hư thư tăng bình hư tai tăng ma bình lục ăn ti cao tăng bình bình lục tam ti căn. Song ăn đảy cao căn tai bình lục tam đảy cao sưng tai ma pang du lăng căn tha pô du na căn ngư. Chơ chơ văn này ya ăn ngột văn 14. Lục ăn bu cải ca hùng bồ lông ca tay nhận phít văn ba nhận xa văn con na phác bấm lông tỉ hù khâu kỷ thân tâm. Chưng chư mi cái cổ kiu châm, mi cái ngân kiu lau, cái cổ phát tay, cái ngân phát chưng. Kiu lau lau, lông ăn đảy khan, kiu châm bên lục tam ti đảy đắt. Lau lục ăn ti đắt mơ têng, châm lục tam ti khan mơ tam, mơ tô tam tô xin, mơ tô nhà tô tay. Văn văn số ê ta thêm 15, say kê pháp lục pháp tạo sang, păn binh mã lông thông, păn binh quân lông chao. Hơ lục ăn tha sinh pên tha mèo tha kheo pên tha diều pay lô mã đảy thông pay lô binh đảy pốt. Khay pác ti đảy pên quan khay bam ti mi phép binh ti giả chung chim dở can chung y si cốc mi minh ti phung mi tiền. Lục ăn chu cha ăn đăng đăng ăn sủa. Pi lên khúc chân chữ bu dăm cải cả hùng bu dăm lông cả tay. Lục ăn nhìn phít mự ngã nhìn xa ti mự con nô văn này na phác bấm lông ti hù khâu nhăng kỳ thưng tâm ma. Chơ na chư pháp lục ca pháp tạo sang say kê tổ sư thánh sư pháp sư chư vị vàng quan hết na tắc pay ra đảy tắc bân. Kỳ tiêu sai yai ti tiêu chợ không tham vi khẩn săn nay tham khăn mà ở. Lục ăn sinh pên phay, con năm đảy pên con, tha sinh pên tha mèo, tha kheo pên ti tha diều. Bao lục khay lô mã ti lông thùng, khay lô binh ti lông pót nơ ngắm mi khâu phước lông văn dương can mi khâu tham ti Đảy ti đảy kiêu mau ti tăn, choi pet sing đảy đảy dơng căn đảy tăn say kê lau đảy linh binh quân lau đảy mệnh. Khay pắc đảy pên quan nô khay vam ti mì phép bên ti da chung sim dơng căn nô ti chung i ti tốc ti mì minh mường tông mường mì tiền. Văn này lục en chứng vả tết ngột văn 14, chân chữ chứng mì cây cổ kiu châm cây ngân kiu lầu. Cây cổ phát say cây ngân ti phát chương. Mạc ca sâm dưng bốc cải châm ba quan sâm dưng va cai lê lùng nam nhăng chín ta lai tu con nam nhăng soi ưng cân lai tam. Soi tha căn say kê dưng cha cốc mì ổ chô mì thay dưng tảo sinh tảo kinh pháp hùng say kê lính văn xuân mạ tảo phục bồ lô ti tỉnh chứng. Song sam vi chô pha ba si ya vi chô say lô soi sa mư bắc cả mì châm bắc quan mì lệ lệ này lệ lục tam. Châm này châm lục en. Era ngột văn 14 ya mì cây cổ kiu châm cây ngân kiu lầu kiu lầu lầu lùng en đảy căn kiu châm châm lục tam đảy đất. Căn con sếp ngột văn 19, thăn sư lặp song bốc lục en mì châm lặp song lưng song va lục sam mì lẩu lẩu nảy lẩu lục en tăng binh châm nảy châm lục sam tăng mạ. Tăng pay ma cẩu sai đô tăng pay ma cẩu soi tăng mạ bên lục en ti cao tăng binh bên lục sam ti căn. Lục en đảy cao căn tai binh, con nam đảy cao xứng tai ma pang du lăng căn tha bố du na căn ngư. Văn văn mi khâu phức lông văn khâu than lông sinh ti giả khay lô mưng ma tô bưng ca ra pay na lô ma ti ma thông. Ma ca sâm dưng bốc cải châm ba quan sâm dưng ma cai lê lùng nam nhăng chín khả lai tu con nam soi dưng lai tam. Soi sa khăn say kê hồng cha say kê hồng cha cốc mi ổ chô mi say nang a sa nang sin na. Na tay sam sinh ngô vên na vên soi mư say kê pháp kinh pháp vân pháp tân pháp huyền pháp kim say kê chú chung sau mạ tà phúc bồ đô thịnh chứng. Song sam bia chô pháp ba chân kết vị chô say soi ta mư bắc cả mi châm bắc quan mi lê lê này lê lục sam. Châm này châm lục em văn này à ết ngột văn 14 lục em mi cây cổ kiu châm cây ngân kiu lầu. Văn con sip ngột văn 19, thăn sư lặp song bốc lục, văn mi châm lặp song ngưng song va lục tam mi lầu. Lầu này bên đúng en tăng binh, châm này châm lục sam tăng mạ tăng pay ma cẩu tai, tăng pay mau cẩu soi. Tăng mạ hự a tăng mạ bên lục en ti cao, tăng châm bên lục sam ti đất. Tăng mạ bên lục en ti cao, tăng binh bên lục sam ti căn, lục en đảy cao căn tai binh, con nam đảy cao xứng tai mạ pang du lăng căn tha bố du na căn ngư. Văn này era ngột văn 14. Lục en mi cây cổ phát say cây ngân phát chương cây cổ kiu châm cây ngân kiu lầu. Kiu lô lầu lục en đảy khan kiu lô châm lục sam ti đảy căn. Ti đảy đa lầu lục en ti đa mư thế châm lục sam ti khan mư tam mư tô tam tô thên mư tô nhà tô tay. pay dơng lai tam, soi ta căn khay ké hông cha, dơng cha nghiên cha săm cha pun cha lả cha dê cha lăm cha lương cha. Tăm chắp ti pô sau a cốc tin tang lục lỏ, khay ké săm ti ti pô vên, ăn ma lăm cái ô ma cha. Đảy cha đang chứng thế, tạp cha đang chỗ thế, song cái chon nén cái soi hương, song không chon nén không soi xa. Soi xa mư bác cả mình chấm, soi dương mư bác quan đi lễ, lễ này lễ lộc, tam chân này chân lộc ăn. Văn này e ra ngột văn 14, bị cái cổ phát tay cái ngân phát chân cái cổ kiều chấm cái ngân kiều lầu. Xe ba ngột ra văn 19, thăn xe lặp song bóc lục ăn mì chấm lặp song ương song va lục tam mi lầu. Lầu này bên lộc en tăng bình, chấm này chấm lộc tam tăng ma, tăng pay ma cầu sai, tăng pay mau cầu soi. Tăng ma bên lung en ti sung, tăng bình bên lộc tam ti căn, lộc en đây cáo căn tai bình. Con nam đây cáo sưng tai ma, pang du lăng căn ta, pô du na căn ngư. Văn mi khâu pưc lông va, dơng can mi khâu tham lông chưng, mi dạ khay lô mưng ma tô, dơng can khay lô bô năm ma thâng lô bô năm ti ma thâng. Ba ca sâm dơng bốc cải chấm ba quan sâm dơng ba cải lệ lục nam nhăng chín ta lai tu con nam soi dơng lai tam. Soi ta căn say ké hông cha, say ké ha cha, ké cha ni cha ô phung cha tu tam vân vân, seng vân quan nai ti. Soi ta mư ba cả mi chấm soi dơng mư ba quan mi lơ. Lê này lê lục tam, chấm này chấm lục ăn. Xếp ngột văn 19, thăn xe lặp song bóc lục ăn, mi chấm lặp song hương song ba lục tam mi lầu, lầu này lầu lục ăn tăng bình. Chấm này chấm lục tam ti tăng ma, tăng pay ma cầu sai, tăng pay mau cầu soi. Tăng ma bên lục ăn ti cao, tăng chấm bên lục tam ti căn, lục ăn đây cao căn tai bình. Con nam đây cao sưng tai ma, pang du lăng căn tha, pô du na căn ngư. Văn mi khâu pưc lông va, dơng can mi khâu than lông sing ti, dạ khay lô mưng ma tô, dơng can khay lô bô năm ma thông. Văn này ết ngột văn 14. Lục ăn mi khay cổ kiêu chấm, lục sam mi khay ngân kiêu lầu. Khay cổ phát say khay ngân phát chương. Kiêu lô lầu lục ăn đảy khang, kiêu chấm chấm lục sam đảy đất. Lầu lục ăn đảy đất mư xe, chấm lục sam đảy khang mư tam, mư tô tam tô sen, mư tô nhà tô tây. Tô này lô ăn ti nhà, pay lúa mạ ti tông lô bình ti pốt văn văn mi khâu pưc lông va, dơng can mi khâu than nông sing. Ti dạ khay lô mưng ma tô, dơng can khay lô bô năm ti ma thông. Mình vả cái lăng cuốn tóc đây rồi. Vâng nè. Ba ca sâm dơng bốc cải chấm ba quan sâm dơng ba cải lầu lục tam nhăng chín Say kê hông cha, cha khi cha lay cha ô phung cha tu tam bân bân seng bân quan na ki. Soi sa mư ma cạ mì châm, soi dương mư ma quan mì lệ lệ này lệ lục sam châm này châm lục ưng. Văn này ê ra ngột văn na 14 lục ưng mì cay cổ pháp tay cay ngân pháp chương cay cổ lội chung cay ngân lội đầm. Cay cổ kiu châm cay ngân khân kiu lầu, kiu lầu lầu lục ưng đảy khan kiu châm lầu châm lục sam đảy đắt. Lầu lục ưng đảy đắt mư thế châm lục sam đảy khan mư tam mư tô tam tô thiên mư tô nhà tô tây. Say kê păn na minh mạ lông thông, say đông păn na binh quân ti lông chao số ớt tiếp pả binh mạ lông son binh quân lông chao. Lục kê na pay lô mạ ti thông lô binh ti pốt khay pát đảy pên quan khay vam ti mì phép. Tha sinh pên tha mèo tha kheo pên tha diu ti dạ chung tâm dương can chung y. Ma ca sâm dương bốc cai châm ba quan sâm dương va cai lệ lục nam nhăng chín tha lai tu con nam soi dương lai tam. Ăn ơi soi tha khân say kê tu tam tương quan ơ soi hương khân tu nhà tương ca tương bân quan tương phép tu lầm quan tu mốc. Soi tha khân tương ca mì châm, soi dương khân tương quan na mì lệ lệ này lệ lục tam châm này châm lục ân. Lệ này mì phít văn ba nhị sa tê văn con nhân bác khẩu tô nhân nô khẩu tây văn con xếp ngột văn 19. Sa na xê la ba song bốc lục ân mì châm lập song ngưỡng song va lục tam mì lẩu lẩu này lẩu lục ân tăng binh. Châm này châm lục sam tăng mã tăng pay mã cẩu sai tăng pay mau cẩu soi tăng mã bên lục ân ti cao tăng binh bên lục sam đảy căn. Nông ân đảy cao căn tai binh con nam đảy cao sưng tai mã pang du lăng cân thả bu du na cân ngơ. Văn này ê ra ngột văn 14 lục ân mì cay cổ kiu châm lục tam mì cay kim cay ngân kiu lầu. Kiu lô lầu lục ân đảy khan kiu châm châm lục tam đảy đắt lục ân na. Lầu lục ân ti đắt mư thế châm lục tam ti khan mư tam mư tô tam tô xin mư tô nhà tô tây. Khay kê păn binh mã lông sông binh quân lông chao hư lục pay lô mã ti thông lô binh ti pốt văn văn mì khẩu phước lông văn. Dương can mì khẩu san lông sing khay lô mưng ma tô dương can khay lô bục nắm ma thông. Ti tốc ti chưng đảy mì minh mường tông mường chưng đảy mì ting lục ân bô cải cả hông bô lông cả tây nả phát bấm nông kiu khâu kỳ tưng tâm. Yên na pít văn va nhìn ăn sa văn con ma ca sâm dương bó cai châm. Ma quan sâm dương va cai lê lông nam nhăng chín sa lai tua. Con nam nhăng soi dương lai tam soi sa khân tu tam tương quan. Soi sa khân chăng ngã mi tam soi dương khân chăng lâu tam mi soi sa khân khổ chi na nhang. Soi dương khân khổ sa na tam soi sa khân na tam sa sin soi dương khân nu sin ta man. Nam mơ tân lô khôi tân mơ. Khay mau bô căm tao nin si, đăp mư sên si chik ca tăn mư sê si châu, kẻo cơng bao khay tu, kẻo nong dung khay trang. Bác ca khay sa nik sa khang, bác quan khay sa khang sa kít, khay khảu tu may pên vắng ti yo mưng. Khay khảu tu may pên vơng ti yom vắng, vê nả mi song sư, vê lăng mi si ngư, song phần mi vin tan, song ngang mi pek ma. Pên nọc pên sa, pek cặc bài pên sung, lộc nam lầy ma khảu sao ma bác ông. Con năm lầy lông khảu sao lông bác ca, bác ca tứn số chạp khảu chương bác quan tế pưng lưng khảu tam. Nông năm lầy đảy sa ma không, con năm soi đảy hưng ma khai phiếu này ma thưng khai bác quan. Pay này ma thưng nhà thưng deng bác ca, bác ca năng công an pảo nam, bác quan năng công tăng pảo mòn. Nông năm pảo minh thêm pảo hổ, pảo mư thay châu hổ hồng ca ết nưng, thay châu thôn thi mư pia bốc pia binh. Say chung thôn niên mư pha ba pha ma, ba đảy lai lùng bao tap sang. Pung đảy lai lần gai con mư tap an, say châu ti tót ti pa cương, say mi mưng tóc mưng pia chư, lùng nam pao minh thêm pao. Pao mư say châu hổ dường cha nhi ninh, say châu thôn si mư pia bốc pha binh. Say chung thôn niên mư pha ba pha ma, pa đảy lai lục bao tap tai, mùng đảy lai đân lai lon, ti lai con ma tap an. Say châu ti tót ti pa cương, say mi mưng tóc mưng pia sơ lục nam pao minh thêm pao, pao mư say châu hổ Nguyễn cha ết ninh. Say châu thôn si mư pia bốc pia binh, say chung thôn niên mư pha ba pha ma, pa đảy lai lùng bao tap sang. Pung đảy lai đân lai con mư tap an, say châu ti tóc ti pa cương, say mi mưng tóc mưng pa chư. Nông năm pao minh thêm pao hổ, pao mư lục đân hổ chu cha ết ninh. Sơ lua minh ngon tiêu bộ pay, hào quang mê tham quay bộ qua, minh ngon chiếu binh ma pháp lùng. Minh bầu minh bang chiếu lùng từng pháp kế, tai binh ma chang ngã tổ sinh, tai binh lùng chang lầu tổ phủ. Mư sai tê căm ên tương cha, mư sa ti căm sung tương ca, bác ca ti tốc ti pa cương mương tông mương pia sơ lùng nam pao minh thêm pao. Pao mư lục ca ăn hô dương cha ết đang đang ết sổ nhi thếp cô pên pi. Sơ lùng minh ngon tiêu bộ pay, hào quang mê sang quay bộ qua, minh ngon xeo binh ma pháp lùng. Minh bầu minh bang xeo lùng từng pháp kế, xeo binh ma chang ngã tổ sinh chang lầu tổ phủ. Mư sai tê căm ên tương cha, mư sa tê căm sung tương ca, bác ca ti tốc ti pa cương mương tốc mương pa sơ lùng nam pao minh thêm pao. Pao mư lục ên nọ hùng cha sam đang đang sam sổ si chết khốp lên pi sơ lùng minh on thiếu bộ pay. Hào quang mi sam quay. Nai bố qua, minh ngon seo minh mả pháp lung, minh bao minh bang seo lung tưng pháp kế, seo minh mả chang ngã tổ sinh. Seo minh luông chang lau tổ phủ, mự sai tí căm ên tường cha, mự sa tí căm sung tưng ca ba ca tí tốc tí pà cưng mưng tốc mưng pia sư lung nam pao minh tem pao. Pao mự hùng cha ba hùng sê hốc đang đang ngục sổ, ết cốc pi lên pi pao minh tem pao hô rốc pao hùng cha sam đang tâm sếp tí pi tí lên cốc. Pao minh tem pao hô rốc tô chân cha nhê đang sam mốc cốc tí lên pi bốc hùng cha ết đang sếp ết pi lên cốc. Nhê đang đây cha ra cốc lên pi pao minh tem pao, pao mự mưng sếp tí pao mự tam tô công. Mự sa ba si a tị thô công a sắp tí thi chân niu lung đôi lâm sinh pọn công thô ký ban pô nằm mê nai. Thô công a ban pô cai mê côn thô tị côn nu bản kinh nương thô công côn nu pô lươn kinh bốc. Chưng na chô năng pai cốc cơng quan na xin phiêu phiêu nai tê khâu tân tô tị pai nai tê khâu tam tô công. Lộc nam mau tô ký chứng minh con nam sinh tô công lòng chứng kiến sinh ngô tay chào quân sinh cha quân chào chợ sinh đăm tàu đăm ly đăm chứng chi tàu ốc. Hồng cha lao có ca mi ô chô mi tay sinh nàng a sa nàng chín nàng tay quân dăm chết vin vin trôi. Sinh mơ tay kê a có ca mi ô chô mi tay pháp kê tay kê a tổ sư thành sư pháp sư chư vị vàng quan. Pháp thuật pháp tạo sang pháp nguyên huyền lộc tay kê a xin chô công a. Xin ông xin phô chô ông chô phô ông cha ba ông thế cốc ô chô tay biện phép nong song bốc đón chăm. Tổ tiên nong cha pin sana na song hưng song và đón đi lễ này lễ lục sam chum này chum mà bên lục. Lục cái na nhà na bác khẩu tô nhân nô khẩu tay na bác băm lòng tê ô khẩu kê thân tâm nhìn phít văn ba nhìn xa văn con. Chưng chơ văn con na, xe ma ngột văn xếp cao ốc sẵn xe lặp song bốc lục ân mì châm lặp song hưng song va con nam mì lầu. Lầu này bên lục ân tăng bình ô châm này châm lục sam tì tăng ma tăng pay ma cầu sai tăng pay mau cầu soi. Tăng ma bên lục ân tì sung tăng châm bên lục sam tì căn lục ân đầy cao căn tai bình. Lục sam đầy cao sưng tai ma tai bình ma pháp kế hùng cha tai bình quân hùng sê. Tai bình ma pay bản kinh hương tai bình quân pay mương kinh bốc chân chữ nhìn phít văn va nhìn xa văn con. Văn này ê la ngột văn xếp xì chứng mi cây cổ phát tay cây ngân phát chứng. Cây cổ phát tay ngân phát chứng. Cây cổ kiêu châm cây ngân khân kiêu lầu. Năm ơi kiêu lô lầu lùng ân tì khan. Kiêu tổ châm lục sam ta tê đất. Lầu lục ân chứng sa nả tin nẳng tay cun dăm chết vinh vinh sủi say kê tổ sư thánh sư pháp sư chư vị vàng quan. Pháp thuật pháp tạo sang pháp vinh vinh lộc thảo ốc ca nguyên pháp lộc. Na văn này á pin phép nẳng song bốc đon châm nẳng song ngưng song ba đon lệ. Đon au lễ lội ê lội tam đon au châm lục lục ê na bố cải ca ông bồ lung ca tay. Nhìn khi ra văn ba nhìn xa ti văn con. Đăm ơi ra na tắc bay tổ tiên say lung pháp sang pháp bàng nguyên nguyên lộc. Tê hết đây tắc bân kê tiêu tai dài ti tiêu chợ. Tơ lốc ên na tin pên khay đây ti pên con. Bố hư chếp bưng sai tô ma bố đây chếp bưng tha tô tèo kin khảu bố khiu dài kin ngai bố khiu móc. Kin khảu đây mác pác kin năm chưng đây mác hua. Khay lô ma lục ti thùng khay lô bưng lục tay ti pốt. Văn văn mi khảu phước lòng văn rừng khan mi khảu tan lòng chỉnh ti đà khay lô mương ma tô. Rừng khan khay lô bố năm ti ma thùng a. Văn này a chưng chữ ết ngột văn xịt xi mi cây cổ phát say cây ngân phát chưng cây cổ kiều chưng cây ngân kiều lầu. Say kê hùng cha say nung hùng phê hùng ni a ết nâng phép năng song bốc đon châm. Pên sa na năng song ngưng song ba ti đon lê đon na au lê lục tam đon au châm lục ên. Lục ên na nhân khắc khẩu tô nhân hô ti khẩu tay. Na pác châm lông ti hù khẩu chứng ti chứng tưng. Bảo hư lục khỉnh pên phay đảy pên con đon pên thương lương pên nằm. Kin khảu a ti mạc pác kin năm ti mạc hua. Song a vi lục khẩn săn song a khẩn lục ma hư. Lục khẩn ết khẩn nhị khẩn ti khẩn tam a. Đảy leng lăm ma chả lăm lư tu lưn nông chả minh pếch chả chếc lau ti đảy bưng ngàn. Tu lưn đảy bưng ngàn mát mẻ đăm con đăm môn đăm lăng. Có ca ô chỗ tay, hùng cha ba hùng sể nang tay cun dăm chết bên bên sổi say kê tổ sư thánh sư pháp sư chư vị vàng quang. Pháp thuật pháp tạo sang pháp nguyên nguyên lộc năng song bốc đon châm năng song ngưng song ba đon lê. Mơi bê năng song bốc tỉ bên năng song ngưng song ba lê ra tua nao dạo nà pay ai nao nay ra tân. Xì teo chăng mi cay cổ kiu châm cay ngân kiu lầu kiu lầu. Cay cổ phát tay cay ngân phát chương. Đăm ơi năng song bốc tỉ bên năng chang cay lê ra. Sưng ên chỗ nhị chỗ tam chỗ xì chỗ hà chỗ hốc chết pết câu chỗ cốc mi ổ chỗ mi say tô xịt mà say nay mà thủng nôn ni năng song bốc đon châm. Chỗ ơi năng song ngưng song ba đon lê lê lục tam châm lục ên lê cứu châm. Bằng này ê cha ngột bằng xịt ti chứng mi cay cổ kiu châm cay ngân kiu lầu. Kiu lầu lầu lô ốc ên đảy khang kiu châm châm lô tam ti đắt lầu lục ên chưng đắt mư thêng châm lục tam ti khang mư tam mư tô tam tô thêng mư tô nhà tô tay. Mơi vi năng song bốc tỉ bên năng chang cai lê ra. Khi teo chưng mi lê khảo chưng mi a ngai ti đảy khảo sưng. Mơi vi năng song bốc tỉ bên năng song ưng song ba lê ra sưng mư a. Kia say kê chân đất tổ a không chân ông hậu thầy ông ni năng song a phạt ti đon chân năng song ưng song ba đon lê năng song bốc tỉ bên lê ra. Nua nam màu thúng tan xin say con nam màu thúng seng xin chứng bên bạc cả mọi dương say lung mọi vì. Năng song bốc đon châm năng song ưng song ba đon lê lê này lê lục tam châm lục ên lê cứu châm châm kiu lầu. Mi cay cổ kiu châm. song hưng song va lê ta chưng ăn chu na pay cốc cơng quan trên phiêu. Phiêu nai mư chắng chắng lông, pay nai mư chắng lau chắng mă lưng ơi chắng lưng sa pap ma chắng pay ta chắng khay mă lưng trên chắng khay lông khay binh lưng tay chắng khay mă tương căn năn tương căn. Chắng pay mă tua phủ tu ai tổ chắng quan tu lau khúc chắng sê lan quan bên si ya chiu phương tu nằm quan tu mốc từng bún quan tương phép. Chắng mă chắng tu báu úc chắng binh chắng tu khiêu a tu cơ im cỏi chắng lông in sai chắng a chắng mă song tham chắp chắng mă ác pay binh. Chắng tơng lông tơng kẻ na pay mă lưng ơi phần phần chắng đảy mă tỉ bên phần phần chắng đảy lông đảy binh tỉ ra. Phần phần bố mi khâu cái ông phần phần bố mi chục cái chợ hùng khâu hùng ký tung chữ chung chữ ký hét. Sai khâu ốc khuôn bó khuôn binh sai khâu ốc khuôn kim khuôn ngân khuôn mă. Khâu khao binh chục khuôn mă khâu khuôn mă pháp lông chục khuôn lông khuôn binh pháp kê khâu khuôn mă tương căn chục khuôn đan tương căn. Khâu khuôn mă chắng chắng lau chục khuôn lông khuôn binh chắng khâu khuôn mă ký xin chục khuôn lông khao binh ký phan. Khuôn pay song sam phan tính ha khao pay chết pết phan tính keo lưng ơi khâu khuôn mă tỉ bên chục khuôn lông khao binh tỉ ra. Sam phan mư chắng tòn binh pết phan khẩn chắng lau tòn đan tòn pay đan lưng xin tòn pay lông pay binh lưng tay tòn pay mă tương quan. Tòn pay lan tương căn. Tòn pay mă chắng chắng lau tòn pay lông pay binh chắng tòn pay mă khao kim khao ngân khao hai khao công. Ký kim ký ngân ký hai ký công văn kim văn ngân văn hai văn công sang kim sang ngân sang hai ký sang công. Ê na quan nhị quan sam quan mư căm kim tòn binh. Mư căm sung tòn đa xe mi cốc cơng cai bản diu sưng săn tòn binh diu sưng khuôn tòn mă. Neng ơi phần phần tòn đảy mă tỉ bên phần phần tòn đảy lông đảy binh lê ta sam phan khẩn chắng áo tham. Pên phan khẩn chắng lau áo mê lông nam áo ký mê lục mê ân tỉ ốc không con nam áo ký mê lục mê sam con tỉ ốc khai. Mê mi tỉ si chắng lau mi châu tỉ si châu chắng a ôn ni ốc tang bang sau chắng ôn sim ốc tang bang sau tỉ. Nó nong ơi sam nang thong nong căm vi điếp sai hù sam nang căm vi kim vi ngân sai.